بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul fell-awen ay atmaten tisetmatin. Akkagi ken-newɛed, nenna-d belli di ccher Ramaḍan-agi, aṭas iseqsiyen i d-yusan, nenna-d belli yelha ad nexdem tadwilt. Zik nxeddem ɛla kulli ḥal tidwilin-agi live, tcerɛit, i wakken ad d-nerr tiririt ɣef iseqsiyen i d-yusan. Aṭas, waḥed akkagi ad d-nini quelques dizaines, i wakken ad testafed lumma, ad stafden widak yebɣan ad issinen kra n lejwabat ɣef kra iseqsiyen, s lxuṣuṣ icudden ɣef Remḍan. Ad neqqim akkagi yid-wen, ncallah, ma yebɣa Rebbi sebḥanu, ssaɛa, tasaɛet, akka daymen, si 5:30 arma d 6:30. Ad d-nerr ɣef iseqsiyen ad d-yasen akka srid, neɣ iseqsiyen ad d-yasen s les messages di Facebook, bien sûr, axaṭer s Facebook i nxeddem aṭas, wala di YouTube. Rebbi sebḥanu, ad nebdu awal ɣef ccher Ramaḍan, axaṭer aql-aneɣ deg-s, dagi di lɣerba, amek teẓram, bdan uẓamen ass-a, di Lezzayer ass n lexmis, azekka. Lmuhim, ccher Ramaḍan, amek i qqaren, yeɛni yekcem-d. Tawwurt n Remḍan tekcem-d. Live-agi, win yebɣan ad t-izuzer, ad t-iwezzeɛ, kada, ad stafden wiyaḍ nniḍen, yelha, c'est pas pour une publicité, non, i wakken ad tili lfayda nneɣ. Tamezwarut, ad nehḍer cwiya akka ɣef Remḍan, axaṭer amek teẓram daymen, ccher Ramaḍan yettas-d yiwen ubrid deg useggas, Rebbi sebḥanu iferḍ-it-id. Balak ad d-asen kra ass-a, ad k-inin, balak ur t-id-ifriḍ ara neɣ acu, ad d-nuɣal ar temsalin-agi deg wussan ad d-ileḥḥun. Lmeɛna nekni ad d-nawi ɣef acu tettafeq lumma seg wasmi i t-id-ifreḍ Rebbi sebḥanu, yewwi-t-id d tagnit n ttawba, n listiɣfar, n ṛṛeḥma, ccher Ramaḍan, ad iḥuss amdan ma d-yas yettefraḥ, win yettuẓamen, bien sûr, win yumnen s yes. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-asen, ccher ṛṛeḥma, أوله رحمة، وأوسطه مغفرة، وآخره عتق من النار. Yeqqar-asen ccher Remḍan d ṛṛeḥma, ṛṛeḥma n Rebbi sebḥanu. Donc, Rebbi sebḥanu ur d-yefki ara lḥaǧa wakken ad nsufri, sinon yezmer ad yili d ṛṛeḥma. Ur d-yefki ara wakken ad neqqim i laẓ akkagi kan, badan. Kra n tsaɛatin, win i t-ittuẓamen ad iḥuss belli d ayen, yeɛni, i yezmer lɛebd ad t-yexdem. Ma yella amdan ur yezmir ara, ad ten-ittuẓam ara, d Rebbi sebḥanu i t-id-yennan deg wawal-is: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Ma yezmer. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Ma d win ur yezmiren ara, atan winna ad iruḥ ad yefk, amek i qqaren akkagi tura, lfidya. Donc, Lqur'an Lkarim ihedder-d aṭas ɣef Remḍan, isemma-yas ccher n ṛṛeḥma, ccher n lbaraka, ccher i d-ittawin lxir i yimdanen, ccher anda amdan ad iṣeddeq nnafaqa ɣef imeɣban, widak, yeɛni, ad ten-id-imekti. Mačči lmeɛna-ines di Remḍan kan i ilaq amdan ad iṣeddeq ɣef imeɣban. Lameɛna ccher Remḍan, ma d-yas, c'est comme il stimule lɛebd ad d-imekti. Yella ur yettṣeddiq ara, ad d-yas Remḍan, ad yebdu ad d-imekti belli ilaq ad iṣeddeq. Balak ad tuɣal d lɛadda, ad yuɣal ad iṣeddeq deg wussan n Rebbi sebḥanu nniḍen. Tagi d tamezwarut. Qqaren-as imusnawen ccher Remḍan, ccher d aɣerbaz, d aɣerbaz iselmad amdan lxir. Ala lxir i yesselmad, ur yezmir ara. Iḍelli kan i lliɣ heddreɣ akked yiwen akka d aṛumi, ini-ak c'est mois de carême ussan-agi, nniɣ-as oui, oui, c'est le mois de carême. Acu, carême-agi, ma tesfehmeḍ, yuɣal ini-ak wellah d lḥaǧa yelhan. Ur yessin akk acu-t carême-agi, ini-ak ɣur-neɣ di le christianisme yella. Nniɣ-as justement, nekkni wagi, win yumnen s yis, win yebɣan ad t-yuẓum s nniya, l'intention, ma yezmer, d lḥaǧa, ini-ak, en tout cas, c'est quelque chose de bien pour la santé, tu vois. Donc, ccher Remḍan d aɣerbaz n lxir, d aɣerbaz n lḥaǧa yelhan, tiɣawsiwin yelhan i d-ittawi. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam kadalik yeqqar-d, ma d-ilḥeq Remḍan, Ṛebbi sebḥanu yettarra ul n lɛebd, yeɛni yelha. يا باغي الخير أقبل، يا باغي الشر أقصر، neɣ أدبر. Ṛebbi sebḥanu yessawal-d, cwiya akkagi balak ad ilin kra, amek ara iseqsiyen ad nǧaweb fell-asen. Lameɛna akka, s ta ɣer ta, ad nettkemmil awal ɣef Remḍan. Tagi d aseqsi amezwaru, nǧaweb-d fell-as iḍelli, anda d-nnan ɣef les divergences i yellan ɣef Remḍan n wass-agi, c'est-à-dire di Fransa, balak même kra tmura nniḍen am l'Angleterre neɣ di Kanada. Tura nekkni ur ilaq ara nwali mliḥ mliḥ est-ce que yebda ass-a neɣ azekka. Ccher-agi déjà, ma tuẓaḍ 29 d ccher. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k win yesɛan 29 d ccher, win yuẓan 28 d ccher. C'est pas ça le plus important. Ṣaḥ, normalement, ad yili un consensus, ad yili littifaq, ad nebdu Remḍan ɣef tikkelt, ad nuẓum ass amezwaru irkelli, ad nɛegged deg ass kif kif-it irkelli. Wagi d lebɣi. Lameɛna nekkni akkagi, amek i qqaren akkagi tura, la population générale, yeɛni, ur nezmir ara ad nerr iman-nneɣ deg umukan n wigad-agi i yettdebbiren. Axaṭer, surtout, c'est des sociétés différentes. Tella la communauté algérienne, la communauté turque, la communauté marocaine. Donc, kul yiwen balak yeṭṭafar, amek i qqaren, tamurt-is, ɣef wannect-agi yella lxilaf-agi. Ur nettruḥ ara mliḥ mliḥ ad nehḍer ɣef les divergences-agi yellan. Ncallah ad d-yas lweqt anda yiwen, amek i qqaren, lumma tineslemt ad uẓamen ukli d yiwen n wass, ad ččen deg yiwen n wass. Walakin même ma yella lxilaf-agi, si zik yella, acḥal yellan zik di Mekka Lmadina, ulac les moyens de transport, ad yaweḍ si Mekka Lmadina, ad afen uẓamen, ad yuẓam yid-sen. Voilà, aṭas i d-isteqsan, nruḥ ass-agi ar Lezzayer. Ass-agi déjà d lmusafir. I wacu ad ternuḍ, ad teskomplikiḍ lḥal? Lmusafir, il n'est pas obligé ad yuẓam. Donc, iruḥ ass-agi, ad yaweḍ tameddit neɣ acu, ad yuẓam azekka akked Lezzayer pour l'aller. Tagi d tamezwarut, n ṣṣeḥ, nekkni d lebɣi-nneɣ akka. Ad nernu ma yella iseqsiyen, ad nǧaweb fell-asen, ncallah, ad d-yasen. Si gar zdat, j'ai une question aussi à Cheikh. Voilà, j'ai accouché il y a un mois. Justement, akter n 10 n iseqsiyen yakk ɣef annect-agi. Tameṭṭut ma d-terbu, tameṭṭut yessuṭṭuḍen, tameṭṭut di lɛadda ur tkupay ara, neɣ, justement, heggaɣ-d leǧwab ɣef kra n iseqsiyen-nsen. Donc, la table, ttḥabbin-id wala, nsellem akk fell-awen, fell-asen irkelli, xaṭer xas d tamurt-nneɣ tamezwarut. Tu as une question à Cheikh, voilà, j'ai accouché il y a un mois et demi et des fois j'ai des pertes de sang. Je sais pas si je dois jeûner normalement ou le casser. Merci de me répondre. Tamsalt, justement, tameṭṭut ma d-terbu, neẓra nekkni lḥala-ines ttɣimin, yezmer ad yili si, amek i qqaren, si ssmana, snat, alamma d 40 yum. I melmi teṣfa, twala ma teṣfa, ad teṣfa, ad tebdu, ad tuẓam. Ma yella tesɛa ccek, yeɛni ad twali lyaqin, amek yeɛni tella d'habitude. Tura tenniḍ-d un mois, un mois, yezmer ad ilin ḥebsen en général idammen n nnifas, tameṭṭut ay ilin nnefsa. Ma yella tcukk, ad ternu kra n wussan, tuẓam ara direct, alamma kupan complètement, mbeɛd ad tizdig, ad tebdu ad tuẓam. Ay axir lyaqin, di temsalt-agi, deg idammen, justement, ay axir lyaqin. Yella aseqsi icudden ar wagi tani, tameṭṭut yessuṭṭuḍen, dderya. Ma yella s lxuṣuṣ aggur amezwaru, sin, wis tlata, tagi tesɛa rruxṣa. Ṛebbi sebḥanu yenna-d tameṭṭut ay yilin d lḥamel neɣ tin uṭṭuḍen n lmurḍiɛ, tigad-agi ur ttuẓamen ara wigad-agi, axaṭer yella un danger ɣef uqcic. Tagi mačči d un danger ɛla kulli ḥal ɣef iman-is, mais ɣef llufan. Ɣef annect-agi ad tsuṭṭeḍ, wagi d amezwaru, bac azekka ur tuli ara di twala di nndama. Lḥamil ad tečč-it, amek i qqaren akkagi tura, sin yessuṭṭuḍen kif kif, lameɛna ad tfeddi fell-as, ad tefk lfidya. Lfidya d ṣṣadaqa, axaṭer qqaren-ak ma yella mačči ɣef iman-ik, ɣef wayeḍ ur tuẓameḍ ara, ilaq ṣṣadaqa fell-as. Ɣef annect-agi, voilà, ilaq ṣṣadaqa, lɛebd ilaq ad iẓer tamsalt-agi. S lxuṣuṣ tameṭṭut, ilaq ad tẓer leḥkam ccerɛiyya i tt-icudden ar wannect-agi. Ɣef annect-agi, mbeɛd mi yekfa Remḍan, ad tuẓum Remḍan-ines, u ad teɣrem ayen i tečča. Voilà. Ma yella ur tuẓam-it ara irkelli, ad tɛawed-it irkelli. Yella win icudden ar wagi, aṭas tani i d-yusan iseqsiyen belli kra tlawin s lxuṣuṣ ur ɣriment ara. Tameṭṭut ur teɣrim ara, amek i qqaren tura, Remḍan-ines i iɛeddan. Amek ad texdem? Tamezwarut, ilaq ad tṣeddqeḍ fell-as. Tṣeddqeḍ fell-as, parce que iɛedda useggas. Acḥal ad tṣeddqeḍ? Kul yiwwas ad teččeḍ ameɣbun. C'est-à-dire un plat. Un plat pour chaque jour. Wagi ma yella tečča 3 yyam neɣ 4 yyam ur teɣrim ara, yelḥeq-d Remḍan, atan azekka. Donc ad tessufɣeḍ déjà ayen i s-yettalas Rebbi sebḥan. Wagi xaṭer ad yuɣal d akridi, d ddayn, ilaq ad t-tessufɣeḍ. Mbeɛd mi yekfa Remḍan, mačči lmeɛna-is ur teɣram ara, ad teɣrem. Ad teɣrem, axaṭer madam tesɛa ṣṣeḥḥa, lɛebd yesɛa ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa-ines icudd ar Remḍan. Remḍan, nekkni amek neẓra, Rebbi sebḥanu di wawal-is ihḍer-d aṭas ɣef ṣṣeḥḥa n bnadem. Ṣṣeḥḥa i wakken ad yuẓam amdan. Ur yezmir ara, ur yettuẓam ara. Asmi ad d-tuɣal ṣṣeḥḥa, ad tuɣaleḍ ad tuẓameḍ. Même ukan tṣeddqeḍ fell-as. Voilà. Remḍan ur iɣelli ara. La yesquṭ. Remḍan karim, ncallah, a xuya Ḥakim. Remḍan irkelli lmumnin yakk, yellan di lɣerba, yellan di tmurt. Llan kra yesɛan iseqsiyen, ad d-ǧawben, wac ad nkemmel ass-agi, axaṭer d tagnit tamezwarut. Ad nili akkagi yid-wen, ncallah, di ccher Ramaḍan yakk ussan, ad d-nettarra ɣef iseqsiyen ad d-yasen, neɣ ɣef kra, amek i qqaren kagi tura, listifsarat, yebɣa ad ifhem mara d laya, mara d lḥadit, et ainsi de suite. Ad nkemmel awal ɣef Remḍan. Remḍan, ma d-yas sani, atmaten, d lɛibada icudden aṭas, aṭas ar leɛmal ṣṣaliḥa. U tark leɛmal sseyyi'a. Axaṭer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d lɛebd izmer ad yuẓam, lameɛna ur yesɛi ara lajer ɣef Remḍan-ines. رب صائم ليس من صيامه إلا الجوع والعطش. Ilaq ad nerr, yeɛni, amek i qqaren, aḍar, azal i wawal n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ad d-iqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella amdan ad yuẓam ur yettawi ara lajer s Remḍan-nni i yuẓam, ala yeqqim i laẓ. Yeqqim i laẓ, yeqqim i fad. Ur yeswi ara aman, ur yečči ara. Yeɛni, amzun, am ad nini, yewwi lfayda n lkor-ines, balak, ḥaǧa n la santé. Ama ḥaǧa n lɛibada, ḥaǧa n lḥasana, ini-ak ulac. Ɣef wannect-agi, di lḥadit nniḍen, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d lɛebd ur yettaǧǧan ara cahadat zzur, ad skiddeb ɣef imdanen, neɣ ad ihḍer nnamima, neɣ lɣiba, ini-ak فلا حاجة له. Ṛebbi subḥanahu ur yeḥwaǧ ara Remḍan-agi-ines. Yagi di lḥadit, ad d-ittḥaddir Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam amdan, iqqar-d: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. Ṛebbi subḥanahu yettwali aṭas, aṭas, aṭas n leɛmal ṣṣaliḥa. Ddin daymen neqqar-d, yetteddu liman, lɛibada u laxlaq. Cudden, icudd, kulci icudd. Lɛibada-agi n Remḍan tettas-d justement i wakken ad nernu ad nali di lǧaneb n ttaqwa. U ttaqwa, acu-t ttaqwa? Ttaqwa, ad txedmeḍ deg wacu i d-ifka Rebbi merra. Ad teǧǧeḍ akk ayen i d-yenna ur ten-txeddem ara. Ttaqwa, c'est très, très vaste. Ɣef annect-agi, ccher Ramaḍan, ay atmaten, ittas-d i wakken, amek i qqaren akkagi tura, ad nizmir ad nsali cwiya le niveau-nneɣ. Ɣef annect-agi aṭas i k-yeqqaren ad yerǧu yiwen arma d Remḍan bac ad iḥarrem ar lǧameɛ, ad yerǧu arma d Remḍan ad iruḥ ad iɣer awal n Rebbi aṭas. Bien sûr, et c'est tout à fait logique. Ɣef wagi i d-yefka Rebbi sebḥanu aṭas n lɛibadat i wakken lɛebd ur yettkemmil ara deg ubrid iɛewjen. Taẓallit, ɣef ayɣer tegzem akkagi xemsa iberdan, mačči ɣef tikkelt ad tt-nekfu. Aya, ssaɛa, ikfa. Justement, parce que lɛebd yezmer ad yeɣleḍ après 2 heures, s 4 swayeɛ, mbeɛd ad d-imekti, ad iruḥ ad yeẓẓal, ad d-imekti belli ilaq ad yuɣal ar ubrid. D asmekti, lɛibadat-nneɣ irkelli d asmekti. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Rebbi sebḥanu ad d-iqqar: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ddin-nneɣ irkelli d asmekti, bac ur ttili ara amdan d lɣafel akkenni arama yemmut, ad yeqqim akkenni d lɣafel. Wagi kulli, yeɛni, ur yelhan ara. Ad teqqimeḍ tɣefleḍ arama temmuteḍ. Donc, d asmekti, Remḍan-agi yusa-d i wakken ad d-ismekti lmumnin, lmuminat. Ad d-ismekti irkelli. Ulac win yifen wayeḍ. Rebbi sebḥanu, ala netta, ala Rebbi sebḥanu i iḥasben medden. Ur nezmir ara ad nini wagi yelha, wagi yelha ara. Non, ḥisab-agi, d'ailleurs, yettili aseqsi daymen ɣef lɛebd yettuẓumen u yettẓalla ara. Yiwen lɛalem, seqsan-t akkagi, yenna-yas atan yiwen, amek wagi lḥukm-ines? Yenna-yas a weddi, nekkni ur nettwali ara lḥukm-ines. Nettwali amek lɛebd-agi, ad s-nini: barakallahu fik, aql-ik txedmeḍ yiwet lɛibada telha, maca nwali ad s-nini ad neḥkem, ad iqbel Rebbi neɣ ur yettqbal ara. Non. D cciṭan i yebɣan ad issaweḍ imdanen ar times. Ma nekkni ad d-terreḍ lɛibad ar ubrid. Donc, bac ad d-taweḍ ar ubrid, ilaq ad tferḥeḍ, ilaq ad s-tiniḍ aql-ik bien, aql-ik txedmeḍ une bonne action, aql-ik txedmeḍ lɛibada-agi. C'est ça, c'est encourager les gens, amek i qqaren akkagi tura, di leɛmal ṣṣaliḥa. Ama lḥukm, ad t-neǧǧ i Rebbi sebḥanu. Ma yebɣa ad t-iqbel, ad t-iqbel. Ma yebɣa ur t-ittqbal ara, ur t-ittqbal ara. Ula d widak yettẓallan, yettuẓumen, c'est pas sûr ad iqbel Rebbi sebḥanu lɛibada-inek n ṣṣawm. C'est mačči sûr et certain. Rebbi sebḥanu d netta ay yettḥasaben, d netta ay iwalin nniya, netta ay yeẓren amek ay isers lmizan yawm lqiyama, ad isers leɛmal deg-s u ay iḥaseb. Ɣef annect-agi, nkeččem ara nekni ttafaṣil-agi, lqabul wa ɛadam lqabul ila ɣayr dalik. Kadalika di ccher Ramaḍan, aṭas i d-iqqaren yiwen ad ifares tagnit n dduɛa. للصائم دعوة لا ترد. للصائم دعوة لا ترد. Lɛebd ay uẓamen di ccher Ramaḍan ad iketter dduɛa. Dduɛa mačči kan ma iruḥ ad yečč f lmeɣreb. Non. Fiɣer axaṭer lḥadit yusa-d بصفة عامة. Nek دعوة الصائم. دعوة الصائم لا ترد. Ddeɛwa nniḍen tina xuṣuṣiyya. عند الإفطار. عند الإفطار, llan kra d-yennan ma yekfu Remḍan, d win i d lmeqṣud, llan kra d-yeqqaren ala, دعوة المفطر, yeɛni ma iruḥ ad yerreẓ Remḍan. Yelha ad yebdu s dduɛa i wakken Rebbi sebḥanu ad s-d-yestajeb. Mais بصفة عامة, ddeɛwat i yellan irkelli. من بينها دعاء الصائم. دعاء الصائم. الصائم, donc, di la journée irkelli yuẓam, ma yedɛu Rebbi sebḥanu, Rebbi يستجاب، يستجيب له الدعاء. Voilà, wagi tani, c'est très important, yiwen ad iprofiti, ad idɛu, ad ikter ddeɛwat n lxir, ama iman-is, ama i twacult-is, ama dderya-s, ama lwaldin, ama widak iḥemmel, ama, yeɛni, ad idɛu. Wigad ihelken, wigad yesɛan, amek i qqaren akkagi tura, lkurubat, tfehmeḍ, في حرج, ad idɛu, u Rebbi sebḥanu, yeɛni, ma ikter yiwen dduɛa, axaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d, Rebbi iḥemmel الذي يلح في الدعاء. الذي يلح في الدعاء, yeɛni, يا رب، يا رب، يا رب، يلح. والله عز وجل لا يمل. Mačči d amdan, Rebbi sebḥanu. Ad yeddigguti, amek i neqqar s dderǧa neɣ s trumit. Rebbi sebḥanu لا يمل من الإنسان. Rebbi sebḥanu yesɛa ara ṣṣifat n lɛibad. Non, Ṛebbi subḥanahu تعالى على هذه الصفات وهو منزه من النقائص. Ɣef annect-agi amdan يلح في الدعاء ولا يقول دعوت ولم يستجب لي. Aṭas, aṭas n nekni mi netteḍɛaf akka, ad d-nini merra, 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 wellah ara nedɛu, Ṛebbi ur d-yestajab ara. Nedɛu, wagi, c'est pas la peine, axaṭer ala Ṛebbi subḥanahu, dduɛa yezmer yustajab deg useggas, di 10, deg yiwwas, di dqiqa, ur neẓri ara. F annect-agi, Ṛebbi subḥanahu yeẓran lxir anda yella. وهو يعلم وأنتم لا تعلمون. Donc, di Remḍan, yiwen yestaɣil lfurṣa-agi n dduɛa. كذلك di ccher Ramaḍan, ccher linfaq. Nebda-d awal fell-as, وهو صدقات. Nekni, lḥemdullah, yeɛni, xedmen مطاعم الرحمة-agi, d lḥaǧa yelhan. Lameɛna tzemreḍ keččini, aɛeqqa n ttmer, ma yella tefkiḍ i yiwen, aql-ik كأنك tuẓameḍ ass wis sin, tuẓameḍ sin iberdan. Yeɛni tesɛiḍ laǧer n ṣṣaim. من أفطر صائما. Ṣaim, Ṛṛasul yenna-k شق من التمر. La moitié n yiwen uɛeqqa n ttmer. La moitié-ines. وما بالك ma yella truḥeḍ tefkiḍ yiwen n bučči complet, un repas. Un repas s wacu yezmer lɛebd, yeɛni, yesteɣni, ad yečč bien. Amek i neqqar, un repas de 20 000, 20 000, neɣ 15 000, neɣ 25 000. Un plat-agi, yečča, yeswa, yerwa, wagi aql-ik mačči kan, amek i txedmeḍ ḥaǧa ɛaḍima. فالنبي صلى الله عليه وسلم في شهر رمضان، لأنه كان يكثر بالصدقة. Ayen yesɛa, yella yettak-it akkagi, كان مثل الريح المرسلة. Abeḥri ma d-yas akkagi, ad iruḥ ad yettwezziɛ. Donc, ɣef ayɣer? Axaṭer yestaɣil lfurṣa-agi. D tagnit, amek i qqaren akkagi tura, i d-yettasen yiwen ubrid deg useggas, acḥal i ɣ-iǧǧan ruḥen. Matalan, aseggas-agi ur ttuẓamen ara. Ad ten-yerḥem Ṛebbi, ncallah, برحمته الواسعة. Yiwen yewwi-as Ṛebbi baba-s, yiwen yewwi-as Ṛebbi yemma-s, yiwen yewwi-as Ṛebbi mmi-s, yiwen yelli-s, yiwen gma-s, yiwen weltma-s, yiwen jeddi-s, yiwen jida-s. Ṛebbi subḥanahu yewwi-ten di xilal deg useggas-agi i iɛeddan 2025. Kecmen 2026, ur ten-id-yufi ara. Atan tagnit-agi i ɣ-d-yefka Ṛebbi subḥanahu, u nutni ulac-itt. U nekkni kul ma nuẓem, neqqar-as a Ṛebbi ad ɣ-d-yaf Remḍan ad d-ilḥu. Axaṭer ayen txedmeḍ n lxir drus. Ayen txedmeḍ n lxir drus. U lɛebd, amek i t-id-iweṣṣef Ṛebbi subḥanahu, ma yekcem ad s-yini: يا ليت أعود إلى الدنيا وأعمل صالحا. Lḥaǧa tamezwarut akk la ixemmem ma d-yuɣal ar ddunit, أن يتصدق. Ad yawi ṣṣadaqa i wakken ad tt-yefk i lfuqara u lmasakin. Walim kan, ay atmaten, ay tiyessetmatin, amek الأعمال الصالحة. D wagi d ddin-nneɣ, أعمال صالحة. Ɣef annect-agi yatamanna lɛebd, yessaram lɛebd ay yemmten yawm lqiyama, ad s-yini Ṛebbi subḥanahu, kan ay d-terreḍ ar ddunit, i wakken ad taṣeddeq. Ur yettaǧǧa ara idrimen aṭas i yiman-is, lebniyat, et ainsi de suite, netta ur yettṣeddiq ara, ur yettɛawan ara, et ainsi de suite. Yetmenna, yessaram ad d-yuɣal ar ddunit i wakken ad yefk tin n Ṛebbi subḥanahu, ad iṣeddeq ɣef imeɣban, ɣef igujilen, ɣef tuǧǧal, ad iɛawen widak ihelken, ma yella s ddwa, ma yella s idrimen, et ainsi de suite. S lxuṣuṣ aql-aneɣ di Remḍan, d ayen yelhan tani, lɛebd merra, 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 ma yezmer ad iruḥ umu yiwen ubrid ar sbiṭar, ad iwali ma yella yezmer, yella acu ad sen-d-yawi, ama d ddwa, ama d lmakla, ama d llebsa, ama. Wagi, ccher Ramaḍan, ccher lbaraka, ccher, nenna-d أوله رحمة, d ṛṛaḥamat. 10 imezwura, ussan imezwura, 10 imezwura, d ṛṛeḥma. Ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanahu i d-ittṣubbu ar ddunit. Ṛṛeḥma. D'ailleurs, amek teẓram, di ccher Ramaḍan, Ṛebbi ayen i t-ifeḍḍel. Axaṭer ttṣubbun-d lmalaika. Lmalaika d جنود الله عز وجل, deg igenwan, di lqaɛa. Ugad-agi i d lǧunud n Ṛebbi subḥanahu. Lmalaika-agi llan lmuqerrabin ar ɣur-s. Ma d-iniḍ Mikail, Israfil, Malak lmawt, Jibril, عليهم السلام. Ugad-agi lmuqerrabin. وأقرب المقربين ar Ṛebbi subḥanahu huwa d win i yellan yettṣubbu-d awal n Ṛebbi subḥanahu. iṣubbu-d tizmamin, tiktabin n lweḥy. Wagi Sidna Ǧibril ɛalayhi ssalam. Sidna Ǧibril ɛalayhi ssalam. Wagi d lmalak akk iqerben ar Ṛebbi sebḥan. Uqbel malak lmawt, uqbel Isṛafil, uqbel wigad nniḍen ukli, mais win iqerben aṭas, win yettawin awal, awal n Ṛebbi sebḥan. Ulac ayen iɣelben awal n Ṛebbi sebḥanu. Kalam Allah lkarim, lɛaḍim. Ibba Sidna Ǧibril ɛalayhi ssalam. I Ǧibril ɛalayhi ssalam yettṣubbu-d justement di Remḍan. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Ṛebbi sebḥanu yefḍel ccher-agi axaṭer iṣubb-d deg-s Lqur'an Lkarim, yettṣubbu Ǧibril ɛalayhi ssalam yal ass, yettruḥu ar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yettdawam ukud-s Lqur'an Lkarim, yeqqar fell-as awal Ṛebbi, Ṛṛasul yettɛawad-it i wakken ur s-yettruḥ ara. I lmalak-agi, Ǧibril ɛalayhi ssalam, ad yeqqim ad yettṣubbu ma yili ma d-as ccher Ramaḍan, ma d-as Laylat Lqadr. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها، di lqaɛa, فيها بإذن ربهم، s lidn n Ṛebbi, بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Ccher Ramaḍan, ccher i d-yettawin iḍ-agi izaden, iḍ n Lqur'an, iḍ n Sayyidna Ǧibril ɛalayhi ssalam. Ad d-inzel ṛṛuḥ, isisma Ṛebbi sebḥanu di Lqur'an Lkarim. يتنزل به الروح، الروح الأمين. Yiwen yesɛan laman. Ad s-tefkeḍ ḥaǧa ad tt-yawi akken amek i s-tefkiḍ. Ur tt-ittnal, ur tt-issexdam, ur tt-iṭeqqir, ur s-yeddi, ainsi de suite. D lamana, lamin. Wa yettṣubbu-d lamin ar lamin, wa huwa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ɣef annect-agi, ccher-agi, ccher anda Ṛebbi sebḥanu ifḍel-it, ifḍel-it, iṣubb-d deg-s awal-is, Lqur'an Lkarim, iṣubb-it-id, u iṣubb-d lmalaika, iṣubb-d Ǧibril ɛalayhi ssalam. Ulac ccher yifen ccher-agi. Ulac. Ça n'existe pas. Axaṭer huwa ccher Lqur'an. Ɣef annect-agi yezmer aṭas iseqsiyen i d-yettasen. Sagi xas ulac aṭas iseqsiyen, maɛlic. D dders, sagi ar zdat, ad nwali ma yella kra iseqsiyen. Nenna-d ad nkemmel awal. Ma llan kra sɛan iseqsiyen, ad ten-id-steqsin dagi. En tout cas, nesɛa ass-a, azekka, slazekka, ad d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa, ncallah. Ad t-nuẓum bṣṣeḥḥa u lehna, ncallah. Nenna-d belli ccher Ramaḍan-agi, ccher n ṛṛeḥma, ccher n lmeɣfira, ccher n Lqur'an Lkarim. Lqur'an Lkarim, aṭas i k-yeqqaren amek ad t-nɣer tura, est-ce que ilaq ad t-nɣer irkelli, deg uxxam, ilaq ad truḥ ɣer ttarawiḥ, tameṭṭut est-ce que tezmer ad tẓall deg uxxam kan, ayen tewɛa, ad tẓall s lmuṣḥaf, ad teṭṭef-it akkagi, neɣ ad tẓall s wacu tessen, i teḥfeḍ, ad tẓall akked weltma-s ma yella tettẓalla, ad ẓallen akkenni, ttarawiḥ, neɣ weḥd-s, neɣ ilaq ad argaz di tlemmast. Yakk ayen i d-nniɣ akkagi iǧuz. Yakk. Lmeɛna-ines, tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer lǧameɛ, ad tẓalleḍ ttarawiḥ akked limam. Tzemreḍ ad tẓalleḍ deg uxxam, ama d argaz ama d tameṭṭut. Ur s-iqqar ara yiwen ilaq d argaz, non, wagi d ssunan, d nnawafil, ma mi iruḥ ara, yebɣa ad iẓall deg uxxam, ad iẓall deg uxxam. Yebɣa ad iẓall yiwwas, ad iẓall yiwwas. Yebɣa ad idawem irkelli ccher, ccher di lǧameɛ, ad iẓall. Ilaq ara ad d-nawi ccedda, ulac ccedda dinna. Wagi akk yettawin ccedda akk, c'est faux, ça n'existe pas. Ddin-nneɣ daymen d nniya, d lixlaṣ, d lḥubb. Lḥubb, ad tesbuḍ ad txedmeḍ lḥaǧa-nni. Ur k-teskerh ara, yuɣal lweqt anda yiwen yebɣa ad t-yeskerh bac ad ixdem lḥaǧa. Abadan. Non, non, non. Tebɣiḍ yiwwas ad truḥeḍ, yiwwas ur tettruḥuḍ ara, tebɣiḍ ad teɣreḍ deg uxxam, tebɣiḍ ad tesxecɛeḍ iman-ik s wawal n Rebbi sebḥanu, u xceɛ. Wagi d Rebbi sebḥanu i d-yettwalin lɛibad-ines. Rebbi i yettweffiqen. Xaṭer ddin-nneɣ ṭul nnafas. Seg ara ma yemmut lɛebd. Ṣafi, c'est pas la peine ad tforsiḍ, ilaq ad truḥeḍ, ilaq kada neɣ kada, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama meqqer, ama mecṭuḥ. Yebɣa ad iruḥ, ad iruḥ, yebɣa ad iẓẓal deg uxxam, ad iẓẓal. Lmuhim, ad nudawim ɣef lɛibada. Par exemple, ad d-nini, par exemple, neɣra cwiya n wawal n Ṛebbi subḥanahu ass-agi, ad t-nɣer bien s ttejwid, s leḥkam, amek i neḥfeḍ tout. Tasurt d tameqqrant, ad tt-id-ɣreɣ di tẓallit, ma ca Allah. Bla ma ruḥeɣ ɣer tsurtin timeqqranin. Surat Lbaqara, Ali Ɛimran, Nisa, Lmaida, Lanfal, Ttawba, ad ɣreɣ timecṭaḥin. Llan kra, voilà, ruḥen ar tigad-nni, alors que timecṭaḥin, ckit bien, d-ɣreɣ keččini Ɛemma. D-ɣreɣ keččini surat Qul uḥiya. Di ṣṣefḥa u cwiya yesɛa, neɣ ṣṣefḥatayn ma aṭas. Une demi-page. Truḥeḍ si Lmulk d akessar, irkelli d tiṣurtin, ad t-id-ɣreḍ ma tḥefḍeḍ-tent di tẓallit-inek, d ttarawiḥ, tgad di ttarawiḥ, kul rekɛa ad s-d-ɣreḍ nnefs n ṣṣefḥa neɣ ṣṣefḥa, ayen teɣreḍ, yiwet tṣuret, ɛawed sebbiḥ. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. Di rrekɛa tis snat ad d-tawi lɣaciya, هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية. Ad d-tawiḍ tiṣurtin timecṭaḥin. Seg-agi s wacu beddun zik. Akkagi llan lejdud-nneɣ. Seg-agi s wacu ttḥfaḍen, s wagi qqaren, qqaren-t di Lqur'an, ttkerriren-t kada. Idan, ccher-agi, ccher Lqur'an Lkarim. Yiwen ad d-iɛawed acu yeḥfeḍ, ad t-id-iqqar di tẓallit. S lxuṣuṣ taẓallit n lmeɣreb. Taẓallit n lmeɣreb attan deg uxxam ad teẓẓalleḍ. Ama d argaz, ama d tameṭṭut. Tura ma argaz ma yella iqerreb lǧameɛ iruḥ, sinon même netta ad d-yawi s leɛqel, s lxucuɛ, Ṛebbi sebḥanu, vraiment, d wagi i yebɣa. Yebɣa ad nexdem lɛibada-agi biḥubb, wa ixlaṣ, wa niyya, wa ṣidq. Ça ne veut pas dire donc ad nruḥ ayen ur nezmir ara, neɣ s ccedda, neɣ s dégoûtage, et ainsi de suite. Ilaq ad nuɣal ar ddin-nni, yeɛni, i ilaqen, i yesɛan, yeɛni, amek i qqaren, llub i iḥemmel Ṛebbi sebḥanu. Axaṭer d ṛṛeḥma. Voilà, dagi bac ad nefhem belli d ṛṛeḥma. Ccher ṛṛeḥma. Lɛibada ilaq ad tili bi ṛṛeḥma. Lmumarasa bi ṛṛeḥma. S ṛṛeḥma, s lḥubb, bac lɛebd ad yaf iman-is. Tura aṭas ttruḥun ar lǧameɛ, ur yeskiddib ara, yeɛni nekkini, seg wasmi mecṭuḥ lǧameɛ, i nessen lǧameɛ, nekker di lǧameɛ, ainsi de suite. Iba aṭas ttruḥun ara parce que s ccedda-nni irkelli, yuɣal amdan, xdem akkagi, ur xeddem ara akkagi, qqim akkagi, xdem akkagi ɣef uḍar-ik, afus-ik akka, yeɛni, il y a trop de n bessif. Alors que ddin ur d-yusi ara s bessif. Ur d-yusi ara s bessif. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, liman ur yessexdam ara iɣallen. Atan d ɛemmi-s, ɛemmuhu, Abu Ṭalib, i t-iṛebban. Iba ur yessexdam ara iɣallen ɣef liman. Yugi ad yamen, as-yeqqar nekk ur ttamneɣ ara. Mačči d lɛibada neɣ d ssunna akka tamecṭuḥt bac kan ad yessexdem ṛṛasul iɣallen. Nekni lǧameɛ, lǧameɛ ad anef-as ad iẓẓal. Amɣar ad iqqim amek i s-yehwa, ad ibedd amek i s-yehwa. Lmuhim, yaxi yewwi-d rrukuɛ, yewwi-d ssujud. Ukan ur yesǧed ara, kulli ur irekkeɛ ara, ini-as, ad s-twaliḍ amek, am Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yekcem-d yiwen ar lǧameɛ, yettazzal, yettazzal, ẓẓal, ini, yessawel-as, ini-as, tagi mačči d taẓallit. Afiɣ, ini-as, xaṭer ulac rrukuɛ, ulac ssujud, ulac lqiyam, ulac, tettazzaleḍ, tagi d le sport. Twalam amek? Atan amugin Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam amek? En plus, التي هي أحسن. Ini-as, ɛawed-as, iɛawed-as une deuxième fois, troisième fois, bac yessefhem-as s leɛqel, s ttawil. Dagi anda taẓallit teffeɣ akk iberdan. Nekni mi iruḥ ar lǧameɛ yiwen, nefhem-as. Wagi daɣen d awal ad t-id-iniɣ i wigi akk yettẓallan di leǧwameɛ. Akkagi, walakin di lfikr. Ma ad neqqar akkagi, i wakken medden ad fehmen belli ilaq ad nesḥemmel medden ddin-agi. Atan yusa-d ccher Ramaḍan, ccher n ṛṛeḥma, ccher n lxir, ccher n lɛibada, ccher n lmeɣfira, ccher anda yiwen ad yesseḥbes sseyyi'at. Atan Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-iqqan akka. Iqqar-d, yusa-d di lḥadit, iqqar-as: يا باغي الشر أدبر، أقصر, di riwaya nniḍen. Wigad yebɣan ad xedmen ccer, wigad yebɣan kada, ini-asen: beɛdet akkinna, beɛdet, wagi mačči d aggur-nwen, wagi. Wagi mačči d aggur-nwen. D aggur n lɛibad i yebɣan ad xedmen lxir, bɣan ad tuben ar Ṛebbi sebḥanu, bɣan ad ɣren, amek i d-nniɣ, cwiya n wawal-is. Acu nniḍen? Ladkar. Ladkar, teẓram ay atmaten, ladkar-agi silaḥ lmu'min. U wagi par expérience nekkini, walaɣ belli ladkar-agi ilaq ad d-yas lweqt anda amdan ad iqqar ladkar-agi, mačči di Remḍan kan. Abadan. Ilaq ladkar-agi ad ten-iḥfeḍ yiwen. Akid llan wigi iḥefḍen, wagi d ayen illan. Llan adkar n ṣṣabaḥ, lmasa, llan adkar n llayl, adkar n ṣṣafar, adkar ma tekkreḍ, alamma tuɣaleḍ ad tḥussuḍ iman-ik, aql-ik ad tettɛiciḍ akked Ṛebbi sebḥanu. Tin d lḥayat lḥaqiqiya. Ad txedmeḍ la routine. Ad ffɣeɣ, ad d-iniɣ dduɛa. بسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ad kecmeɣ, بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا لا حول ولا قوة إلا بالله. Ad kecmeɣ lǧameɛ, بسم الله، اللهم صل وسلم على رسول الله، اللهم افتح لي أبواب رحمتك. Ad ffɣeɣ, اللهم صل وسلم على رسول الله، اللهم إني أسألك من فضلك. Ad ruḥeɣ ad safreɣ. اللهم إنا أسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في المال والأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. Ad uɣaleɣ آيبون تائبون حامدون لربنا عابدون. Ad bɣuɣ ad xedmeɣ lḥaǧa, اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم. اللهم إنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي، ويسمي حاجته ويقول عاجل آجل. Yeɛni lumuṛ-agi ad uɣal normal. Ladkar, ay atmaten, c'est très, très important. Ma d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, أصبحنا وأصبح الملك لله ولا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شره وشر ما بعده. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر، رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، رب كل شيء ومليكه، فالق الحب والنوى، منزل التوراة والإنجيل والفرقان. اللهم إني أعوذ بك من، yeɛni, adɛi-agi d ddwa, d ddwa i ṛṛuḥ, d ddwa i nnefs. Wigi, ccher Ramaḍan, ccher ddikr waladkar. Donc, nehḍer-d ɣef lɛibadat, cwiya ɣef wawal n Ṛebbi sebḥanu, Qur'an Karim, u wagi bitejriba. Tagi wen-tt-id-fkiɣ bitejriba. Bitejriba surtout Lqur'an Karim. Qur'an Karim, ilaq amdan ad iḥfeḍ un minimum. Le minimum n iḥfeḍ ad idawem fell-as pendant toute sa vie. Toute sa vie. Ur heddeṛ ara nekkini Remḍan kan. Non, non, non. Yukli lḥayat-ines. Ma yeḥfeḍ ḥizb yiwen, yiwen n lḥizb. Yella deg-s waḥed, ad d-nini ḥawali 20 ṣura, ma yella d aneggaru, ma yella wigad-nni qbel, llan waḥed 11 n tṣurtin, ad idawem fell-asent. خير من الدنيا وما فيها. Ad tdawmeḍ ɣef lḥizb, ḥizbayn, neɣ lḥizb. Ad tdawmeḍ ɣef ṣṣura Lkehf, kul lǧemɛa ma temmuteḍ, xir ma teqqareḍ kan ass-agi, ad kfuɣ awal n Ṛebbi, atan ilḥeq-d ccher Ramaḍan, mi yekfa, ur qqareɣ ara irkelli, et ainsi de suite. Donc, tagi c'est des stratégies wakken lɛebd ad yeqqim daymen باتصال مع الله، باتصال، صلة مع القرآن الكريم. Neẓra tura, ur ẓriɣ ma d-alin kra i yesɛan as'ila, iseqsiyen, mulac ad d-rreɣ ɣef yiwen useqsi i d-yusan, i chaque fois tpuzin-t-id. Alors, tagi acu aseqsi-ines, ma ulac uɣilif kan, ay tsemḥem merra merra, ilaq ad d-saliɣ awal-iw, ma llan. Celle qui allaite, a ccix, 18 jours après accouchement. Tagi nehḍer-d fell-as. Nenna-d tameṭṭut tuḍen tesɛa lḥeqq i wakken ur tuẓam ara. Nekkini toujours ttwaliɣ belli Ṛebbi yefka-as ṛṛuxṣa, ad tawi ṛṛuxṣa-agi. Ama tin yellan d lḥamel, ama tin i d-yerban. Voilà. Celle qui allaite, donc, wagi nǧaweb-d fell-as. Ad waliɣ dagi le compte, parce que neldi-ten i sin, les deux comptes-agi n Facebook, i sin. Ad ken-iɛuzz Ṛebbi win i ken-iɛeddin akkagi. Ama Karim, ama yakk lmumnin, yakk, ncallah, yakk ad ili, ncallah. Ncallah, ad t-id-yawi Ṛebbi s lxir u lbaraka, ncallah. Et à quelle heure Tu vas faire ça chaque jour. Ayla. Chaque jour, ncallah, ad nxeddem live-agi. Chaque jour, ɣef 5:30. Lmeɣreb tura atan kif kif-it, ama di lɣerba, ama di Lezzayer. Atan ɣef 6, 5:30, ɣef acḥal akkenni? 6:30. 6:30, 7 ɣir 25. Donc, nekk ad nḥebbes ɣef 6:30 ad nḥebbes. Mi yewweḍ 6:30 ad nḥebbes. Mazal lḥal ɛla kulli. Ad nxeddem ssaɛa. Ssaɛa fiha baraka. Ad nǧawab ɣef iseqsiyen. Aṭas i k-yeqqaren tura, wagi, il faut faire attention, aṭas i ixeddmen les vidéos, k-yeqqaren lɛibadat-agi ulac lfayda deg-sent. Ulac. Ulac. Ṣṣila d ṣṣila bayna lɛebd walɛebd. Remḍan-agi ur d-iban ara ma d lwaǧeb neɣ ala. Bɣan ad sxelḍen akk ayen, yeɛni, lejdud-nneɣ xedmen-ten s nniya, et ainsi de suite. Non, non. Ad d-nini belli ddin yebna ɣef tlata tgejda. Ur yettbeddil ara. Wagi mačči d laḥadit, d laḥadit, non, non, d Lqur'an Lkarim. Lqur'an Lkarim-agi acḥal i t-neɣra seg wasmi i nella mecṭaḥ, ad t-neqqar akk si l'aya lula ma l'aya taneggarut. Akkagi pendant des années, des années. Acu-t Lqur'an Lkarim? Ad d-nini acu-t, acu yellan deg-s Lqur'an Lkarim? Lqur'an Lkarim, yella deg-s liman, la foi. Tella deg-s lɛibadat, lɛibada, amek a ɛebd Ṛebbi. Ma yedhedder ara belli ka ɛebd Ṛebbi ṣṣila. Ṣṣalat, ad s-qqaren ṣṣila bayna lɛebd wa lɛebd. Non, non, tella ad d-awḍeɣ ɣur-s. Lɛibadat, bisifa ɛamma, en général. Acu nniḍen wis tlata? Laxlaq. Lqur'an Lkarim ɣer-it, ɣer ay qissa min qasas lanbiya. Acu ad tafeḍ? Ad tafeḍ nnabi-nni, acu yesɛa? Liman. Ihedder ɣef Ṛebbi subḥanahu, هو خالق كل شيء، الله هو المدبر، الله هو الذي يحيي، الله هو الذي يميت، الله فوق العرش، الله له صفات الكمال والجمال والجلال، وهو على كل شيء قدير. Liman, la foi. Tella dans toutes les, d'ailleurs, mačči kan di Lqur'an, tella dans toutes les religions. في جميع الكتب, yakk i tezmamin, illa la foi, liman. Tis snat, acu ad d-tafeḍ? Lqur'an Lkarim, awi-t-id si le début ama la fin. Ad d-tafeḍ lɛibada. Lɛibada, lɛibada lxaṣṣa. Acu d-nenna akka, kulli d lɛibadat. Ad tesseččeḍ yiwen, ad tɛawneḍ yiwen, ad truḥeḍ, yakk d lɛibadat, axaṭer tesɛa lajer. Ayen yesɛan lajer d lɛibada. Wagi d lɛibada lxaṣṣa. Ça veut dire, Ṛebbi yerra lɛibad-ines ad fken ḥaǧa i Ṛebbi kan, i Ṛebbi kan, i Ṛebbi. Mačči lɛibad. Tinna d lɛibada, tenna d lɛibada, s lḥasan. I Ṛebbi subḥanahu. Axaṭer ma nuẓam nekkni, acu nefka i lɛibad neɣ iman-nneɣ? Ulac. Ulac. Nḍuɛ Ṛebbi subḥanahu. Nḍuɛ, neẓra belli Ṛebbi subḥanahu iḥemmel ad txedmeḍ lḥaǧa i netta 100%. 100%. Tagi d lɛibada lxaṣṣa. Ma sers aqerruy di lqaɛa, sujud. Ur k-tessiniḍ i yiwen nniḍen, nekkini ad sers aqerruy-iw di lqaɛa. Nekkini ufiɣ-d belli lanbiya yakk ttseǧǧaden d lxuḍuɛ, d ddul, d lmedlul, belli ka Ṛebbi subḥanahu d keččini, d kulci, d keččini ad d-ixelqen, d kečč i yesɛan ṣṣifat, kada, ainsi de suite. Ad sers aqerruy-iw, ad s-iniɣ: سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. Uɣaleɣ d amecṭuḥ bac ad s-iniɣ keččini d ameqqran. Et c'est ça lmeɛna-s, سبحان ربي الأعلى. أعلى. العلي. Win imeqqren, win yellan deg igenwan. Ad s-iniɣ subḥan, ad rekɛeɣ. Ṣubb aqerru, سبحان ربي العظيم. Lɛaḍama. Lɛaḍama a Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Donc, lɛibada, ay atmaten, c'est pas la peine ad tesxerb yiwen. Lɛibada teqqim, qqaren-as ɛibada xaṣṣa. Ad neɛbed Ṛebbi subḥanahu amek yebɣa Ṛebbi subḥanahu. Donc, neɛbed-it s tẓallit, tura yekcem-d Remḍan, ad t-neɛbed s Remḍan. Ad neqqim ur nsett ara, ur ntess ara, ur nxeddem ara lɛalaqat zzewǧiya. Ulac. Voilà, c'est comme ça. هو الكف. Taẓallit d lɛamal, Remḍan d lkef, l'inverse. On fait pas. Pourquoi on fait pas? Ṛebbi subḥanahu yebɣa ad t-nḍuɛ. Ad t-nḍuɛ. Yenna-d ur sett ara, ur sett ara, ur setteɣ ara. Voilà. Keččini tura, tesɛiḍ mmi-k. Tḥemmleḍ ad k-iḍuɛ, neɣ ala? Ulac win iḥemmlen ara ad yaɣ awal-is. Tessiniḍ, xas ur sɛiɣ akk lmeɛna akk. Arwaḥ a mmi ar dagi. Ukan ur k-d-yettas ara neɣ k-d-yenna ala, ad terfuḍ. Ad s-tiniḍ, ih, wali mliḥ, rebbaɣ, acḥal sxedmeɣ lxir, sseɣreɣ, xedmeɣ kan, yugi ad d-yas. Ah ouais, Ṛebbi subḥanahu ixleq-ik-id. Ifka-ak-d nniɛam, ifka-ak-d allen, ifka-ak-d ddunit, ifka-ak-d lwaldin, ifka-ak-d acu tɛiceḍ, ifka-ak-d lweqt n data, ifka-ak-d kullec. Ini-ak-d xdem i ḥaǧa, xdem-as, c'est tout. D amakan. Ṭṭaɛa, justement, هو الانقياد لله سبحانه وتعالى. Ad s-taɣeḍ awal. Ad s-taɣeḍ awal i Ṛebbi subḥanahu. Donc, ṣṣila, neɣ lɛalaqat بين الناس, tinna qqaren-as laxlaq. Yefka-as azal annect-ilat Ṛebbi subḥanahu. Azal annect-ilat, axlaq. On va pas sous-estimer le troisième point, non. Mais on va pas éliminer le deuxième point. Amek yebɣan kra. Non. Ad qqim ddin-nneɣ, liman, lɛibadat, lxaṣṣa i ddin-nneɣ. Taẓallit, tuẓumin, lḥeǧ, zzakat, ainsi. Tis tlata, laxlaq. U lɛibadat tesɛa tani un côté, tesɛa un côté, des fois, anda tessawḍeḍ ar lɛalaqat-agi n laxlaq. Am zzakat. Zzakat, lḥaǧa ad tesferḥeḍ amdan. Donc, Ṛebbi subḥanahu tḍuɛeḍ, en même temps, tesferḥeḍ ameɣbun, neɣ agujil, neɣ tiǧǧelt, neɣ amuḍin. Donc, lɛibadat-nneɣ tesɛa beaucoup de choses daxel sdukli. Donc, ad tafeḍ iman-ik dagi mliḥ, dagi cwiya, dagi akkinna, lɛebd dagi yiwen yimil ar dagi, wayeḍ ar wayeḍ, et ainsi de suite. Sinon, même awal Ṛebbi subḥanahu ur t-neqqar ara. Lɛibada wacu ad t-neɣ? Ad nruḥ, ad naweḍ même ad d-nini azekka, ihi anef-as akkinna. Netta akkinni, non, Lqur'an muhim, Lqur'an kada, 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 u l'aɣlabiya, wigi iheddren akka, efk-iyi-d acu tḥefḍeḍ. Tafeḍ ur yeḥfiḍ ara. Ḥfeḍ awal Ṛebbi, mala madam d awal Ṛebbi kan i tḥemmleḍ, i yelhan, d netta i d ṣṣeḥ, ḥfeḍ-it. Ruḥ efk aseggas neɣ sin, alamma tkemmleḍ tḥefḍeḍ akk. Nekni ur d-neqqar ara annect-agi. Mais acu ad d-nini? Ad d-nini belli ilaq ad nexdem leɛmal-agi i tlata. Liman, lɛibadat, u laxlaq. Wagi d ddin-nneɣ, ay atmaten. Tura tebdiḍ lɛibada yelhan mliḥ mliḥ, ad s-nefk azal-is, وهو شهر رمضان، شهر البركات، شهر الرحمات، شهر تتنزل فيه الملائكة، شهر ينزل فيه جبريل عليه السلام في ليلة خير من 1000 شهر. 1000 شهر، ay atmaten, ɛeddan 80 sna, yiwen n yiḍ, yiwen n yiḍ. Ɛeddan, déjà ma tuẓameḍ, ma tuẓameḍ, tuẓameḍ ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, iḍ-nni aql-ik fi, ma tẓalleḍ lmeɣreb lɛica, aql-ik déjà fi ليلة القدر. Amek i yeqqaren ilaq mbeɛd lfeǧr? Mačči d lfeǧr, non. Juste tẓalleḍ lmeɣreb, tebda llayla. Aql-ik fi llayla. Ṣafi, ulac win, ulac amdan anda ur tettaṭṭaf-it ara llayla-agi. Ulac. Tu n'es pas obligé ad teqqimeḍ si 7 alamma d 5. Bac zeɛma ad k-taf llayla. Llayla, ad tebdu, ur d-yenni Ṛebbi d ssaɛa neɣ d dqiqa neɣ acu. Llayla. Donc, irkelli Ramaḍan, layali Ramaḍan, irkelli rana fi lɛibada. Yakk. Axaṭer beɛd lmeɣrib, lɛebd ad iẓẓal lɛica, lɛebd même ad iffeɣ ar berra ad idɛu, xas iffeɣ iruḥ ar lqahwa, aql-it fi ddeɛwa, ddeɛwat. Voilà, ay atmaten, ilaq nekni Remḍan-agi ad t-nesɛeddi tegnit yelhan, ad d-nerr ṣṣifat-nni n zik, n lwaldin-nneɣ, amek uẓamen, amek ḥemmlen ad d-yas ccher Remḍan. Lqaḍiya-agi n lmakla irkelli, qqareɣ ad yuɣal d netta yaṭɣa, yaṭɣa. Non. La, lmakla ssaɛa neɣ snat ad d-tṣubbeḍ ayen ad teččeḍ, ulac ttebdir, qqar ad naweḍ ɣer ttebdir, ama lmakla ilaq ad ččen at wexxam ayen yelhan, ad sen-d-taɣeḍ ma yella tesɛiḍ idrimen, des fruits, ḥaǧa yesɛan les protéines, et ainsi de suite. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: خير الصدقة الصدقة على الأهل. Ad tebduḍ at wexxam. Win yebɣan lewqam ad yezwir deg wat wexxam. Lameɛna ilaq ad yili d winna i d lhemm-nneɣ. C'est-à-dire, ccher Ramaḍan, ilaq aṭas les plats, ilaq aṭas kada, kada, kada. Non. Wagi, yeɛni, nekkini si zik, si zik, jamais ma ilaq ad ččeɣ aṭas, neɣ awi-d winna, tihin. Ad ččeɣ cwiya n ccerba, neɣ cwiya la soupe, neɣ cwiya lfrik, cwiya leḥrira, cwiya kagi yelha, xaṭer d aman, ad kecmen ar lkor-inek. Ad ternuḍ cwiya n protéines, balak d une purée, neɣ cwiya n lburek, neɣ cwiya kada, ainsi de suite. Deux choses. Ma terniḍ un fruit, neɣ un jus naturel, xir, xir ukk layen nniḍen. Daymen akkenni, ur tehlikeḍ, U très bien, truḥ tẓalleḍ, d-tuɣaleḍ, ad teqqimeḍ. Ma d-tuɣaleḍ akk, li tebɣiḍ ad teččeḍ ḥaǧa akkagi neɣ acu, yelha. Voilà, شهر رمضان، شهر العبادات، شهر الذكر، شهر قراءة القرآن، شهر المغفرة والتوبة. Tawba, ay atmaten. Xaṭer ulac win ixeddmen lmaɛaṣi. Ulac. Ulac. Ulac win ixeddmen lmaɛaṣi. Ɣef wannect-agi, lɛebd ad itub Ṛebbi subḥanu, ad iḍleb Ṛebbi subḥanu, ad s-isemmeḥ. Wagi ẓriɣ ara acu-t aṭas, axaṭer i d-meqqer wagi, acu-t? Ccix, wagi Ḥemmic. رمضان كريم. بارك الله فيك كذلك. إن شاء الله. خلال السنة ولو مرة في الأسبوع من مدينة رسول الله، أدعو لك أخي وكل أهل القبائل. Waǧa, wagi iḥemmel aṭas, c'est un Algérois, iḥemmel aṭas Leqbayel. Qqaren-as Qurayci Ḥemmic, Ṛebbi iḥfeḍ-ik إن شاء الله. Inna-k ndɛi-awen irkelli في المدينة. إن شاء الله ربي يتقبل منك ومنا إن شاء الله جميعا. الأساتذة كذلك ḥemmlen ad tebɛen, إن شاء الله Ṛebbi ad ten-iweffeq, ad d-ildi tiwwura n lxir, tiwwura n lbaraka. Voilà, seg ulac aṭas n les questions, maɛlic. السلام عليكم ورحمة الله. Wagi ccix-nneɣ, Ccix Tufiq, d l'imam de la famille en plus. الشيخ، حدثنا عن صيام الأطفال ومتى يجب أن يصوموا. بارك الله فيك خويا ياسين. Wayen kan d-iqqim ara aṭas, عنده 8 minutes. Wagi wellah ar heggaɣ-t-id, atah. Aṭas i d-yesteqsan fell-as, atah, parce que ǧawbeɣ ara akk f iseqsiyen. Atan yella iseqsi, justement, yusa-d ar dagi, d yemma-s i d-yennan i melmi mmi ilaq ad yuẓam, yesɛa waqila 11 n sna i d-tenna. Donc, ad d-nini belli di ddin, ulac la date exacte i melmi i ilaq. Mais yella anda ur ilaq ara akk. Ddaw n 7 snin ur ilaq ara. Wagi atan iban. Ddaw n 7 snin ur ilaq ara. La taẓallit, la Remḍan. Wagi, si 7 snin d asawen, ad sen-nesteɛlim d'abord taẓallit. Akka i d-yusa di l'aḥadit aṭas, taẓallit. Remḍan yettas-d après. Pourquoi ? Parce que ilaq déjà ad nwali lǧism-ines, tafekka-ines. Est-ce que yezmer ad yuẓam neɣ ala? Ama d aqcic, ama d taqcict. Donc, il faut ad nexxer cwiya par rapport ar tẓallit. Zik i melmi i s-walafen yiwen? À partir de 10 ans, 10 snin, 11 n sna, ad s-walafen ad yuẓam. Yiwwas, yumayen, neɣ ssmana, neɣ ɛla ḥsab amek i d ṭṭaqa-ines. D aswalef, ilaq ad neswalef. Bac ad, i melmi yebdu d lwajeb fell-as, ma yaweḍ ar lbuluɣ. Lbuluɣ, ma d-banen les signes de la voix-ines, yebda-d cwiya n cceɛr n cclaɣem dagi, tameṭṭut ad s-d-tas lɛada-ines, ma d aqcic ama d taqcict ad tili lǧanaba, ainsi de suite. Ma bdan ad d-banen kra n les signes, les signes-nni dinna d lwajeb. Aqcic-agi neɣ taqcict-agi ad tuẓam. Donc, l'âge, peut-être, c'est que 15 n sna, balak 16 n sna, taqcict axir en général ɣef uqcic, mais lbuluɣ, hedreɣ ɣef lbuluɣ. Mais ad d-nini akkenni, les coups de 14 ans d asawen, balak 14, 15, 16, ay yili lwajeb. Walakin melmi نربيهم, ilaq ad ten-nɛawed. Ilaq ad d-tas f tikkelt. إذا كان مباشرة يعني يصوم، يصلي f tikkelt, à l'âge de 20 ans, 20 sna, tout, ad k-d-yini ala, neɣ ad yuɣal ad ixeddem s nnifaq. Ad k-yeǧǧ mula ḥedd ur yettẓalla ara, ma tiliḍ ad yeẓẓal, ad yettuẓam ara, balak ad t-yečč ur k-d-iqqar ara, et cetera. Donc, ilaq ad s-nruḥ s leɛqel, amek i d-nenna, نحبب له، تحبيب، تحبيب. Mmi-s-agi, yuẓam ma yella yebda, ur ikemmel ara la journée, maɛlic, parce que mačči d lwajeb, mačči d lwajeb. Une fois ad ixdem, zik-agi xeddmen akkagi, xeddmen, wasma yuẓam yiwwas bien, ad s-ixdem même lḥefla, aṭas i ixeddmen lḥefla pour le premier jour, ma t-yuẓam aqcic neɣ taqcict. Llan kra zik ttarran-ten sufella n lqermud, llan kra ad s-d-yawi ḥaǧa spéciale akka ad t-yečč, ad t-yessew. Lmuhim, yeɛni, c'est comme, quand même, yewweḍ ad yizmir une journée, c'est très important, ça fait partie de l'éducation-nneɣ. Xaṭer nekkni, lwaldin, ad nṛebbi arraw-nneɣ akka. Ulac din win ad d-inin ala. Ama di lɣerba, ama di tmurt. Ad ten-nṛebbi amek i d-yenna Ṛebbi subḥanahu. C'est une responsabilité d dderya-nneɣ, ad sen-nefk l'éducation sans les forcer, wagi, non. Sans les frapper, wagi, c'est ḥram. Aqcic amecṭuḥ, win yesɛan ṛṛeḥma ar ɣur-s, ur yesɛi ara ṛṛeḥma. Ur yesɛi ara ṛṛeḥma. F annect-agi, ilaq on fait attention justement ɣef tterbiya. C'est très, très important, xaṭer ma yuɣal yekreh lɛibada aqcic neɣ taqcict, eh ben, ad d-yas lweqt anda ad tt-yeǧǧ. U ma yella iḥemmel-itt, ma yella yeǧǧa-tt yiwwas, ad yuɣal ar ɣur-s. Xaṭer iḥemmel asmi i tt-ixeddem. C'est très important. Voilà, xuya Yasin. Xuya Yasin, nḥemmel-it aṭas. Slama, ṭṭbib-nneɣ, asmi akken d kečč i ɣ-d-yettwalin, atan nuɣal-d nekkni tura, ad d-qqareɣ melmi, melmi, atan, une personne sɛan surpoids, le poids meqqer. Acu, ad nwali aseqsi-agi. Plus de douleur paralysante d'une varice qui empêche de faire convenablement sa prière. On lui a conseillé de la faire debout. Tura, win yezmiren ara ɣef tẓallit, ad yexdem l'arkan amek i yezmer. Ma yella ibedd kan i yezmer, ad ibedd kan. Ma yezmer ad ibedd, yezmer ad yerkeɛ, ad ibedd, ad yerkeɛ. Ma yezmer ad ibedd, ad iseǧǧed kan. Ad ibedd, ma d ssuǧud, ad iruḥ ad iseǧǧed. Ur ilaq ara ad nilimini l'arkan-agi. L'arkan llan tlata. Sont très importants. Ibeddi, rrukuɛ, u ssuǧud. Tlata. Ma yezmer ad ixdem sin, ad ten-ixdem. Ama d rrukuɛ, ama d ssuǧud. Ma ur yezmir ara la rrukuɛ, la ssuǧud, ala s ibeddi, ça veut dire wagi ur yezmir ad yeqqim, ur yezmir ara, ad tt-iẓẓal s ibeddi. Mais ma yella yezmer, ur yezmir ara rrukuɛ, yezmer ssuǧud, ad ibedd u ad yexdem ssuǧud. Ma d-yaweḍ ssuǧud, ilaq ad iṣubb, ad yexdem ssuǧud. Voilà, ad yexdem ayen i yezmer. Ur ilaq ad yessuṭi akk l'arkan, non. Ad nwali kra nniḍen, ma llan iseqsiyen. Conseiller, voilà, debout. Donc, nnan conseiller debout, ad iẓẓal debout. En tout cas, nettili akked-wen akkagi, aytmaten, di ccehr Ramaḍan-agi, ma yekteb Rebbi ad nkemmel, ma mbeɛd, wagi ad t-neǧǧ i lmektub, ad nwali, ad nxeddem, alors, bon Ramadan. Alors, vous dites quoi sur aujourd'hui en Europe ? La moitié, nenna-t-id wagi, nehḍer-d fell-as, Ḥakima, nenna-d yeɛni lukan d lebɣi ad nuẓam akk ɣef tikkelt, walakin mačči d lebɣi-nneɣ. Maɛlic, nekkni yiwwas, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak tuẓam 29, maɛlic, tuẓam 28, maɛlic, maɛlic. C'est pas la fin du monde. Lebɣi mačči akka, mais nwali ma yella su'al nniḍen. Baqi d ladɛiya irkelli. Ncallah, la puberté. La puberté d wagi d lbuluɣ. Wagi ɣef ad nehḍer, la puberté-agi tenna-d. Yella, yeɛni, lferq di ssin, di leɛmer. Yezmer yiwen ɣef 14 n sna, wayeḍ ɣef 15, wayeḍ ɣef 17, ɣef 18. Yettili lferq tani gar aqcic akked taqcict. D aqcic i yettilin lbuluɣ zik, taqcict tettأxir. U les signes, nehḍer-d fell-asen, ma d aqcic d cclaɣem, d la voix ay ibeddlen, cceɛr ukan ad d-iffeɣ akk cceɛr, c'est un signe. Taqcict nenna-d si lɛadda ccehriya, d wid d les signes, yeɛni la puberté-ines. Voilà, mi d-ḍehren ugad-agi, aqcic neɣ taqcict ilaq ad yebdu, ad d-yawi nniya wakken ad yuẓum ccher Ramaḍan kamilan. Irkelli, yuɣal d lwaǧeb fell-as, mačči d zzyada n ssunna neɣ acu. Non. Voilà, ass-agi, ɛla kulli ḥal, d ass amezwaru, ad nedɛu Rebbi sebḥanu ad d-ifk lbaraka di ccher-agi, ad d-ifk ṛṛḥamat-agi, ad d-iṣubb lxir-is, ad d-ildi tiwwura n lxir, u ncallah ma yella amdan yehlek, ad t-icfu Rebbi ncallah. Lɛebd yedɛan Rebbi sebḥanu, ncallah ad s-d-istajeb Rebbi, ncallah ad s-d-ildi tawwurt n lxir. Lɛebd, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, yesɛan ara dderya, ad s-d-yerzeq Rebbi dderya. Win izwiǧen ara mazal, ncallah ad s-d-ifk Rebbi ṛṛuḥ lmumen, akkagi qqaren lɛibad n zik, ṛṛuḥ lmumen, ukud ay iɛic, ukud ay yili. Widak yesɛan lwaldin, ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah. Widak yesɛan dderya, ad ten-iḥrez Rebbi, ad ten-iǧɛel Rebbi d tiftilin di ddunit, di laxert. Ncallah ad ilin d ddexran ma yella ruḥen yiwwas, ad ilin d lajer ameqqraḥan. U ncallah, amek i qqaren akkagi tura, ayen, yeɛni, nessaram, ayen ssaramen akk lmumnin, ad t-yeqḍu Rebbi sebḥanu, u ad yeldi Rebbi tiwwura n lxir, di ccher n lxir, di ccher n lbaraka, ccher n ṛṛeḥma, ccher n lmeɣfira, ccher n ttawba, u ad nedɛu Rebbi sebḥanu ad yetqebbel, ad iqbel ayen ad nexdem n lxir, ayen ad nexdem n lɛibada, ayen nqerreb ar ɣur-s, ama d taẓallit, ama d Remḍan, ama d Lqur'an-agi d-nenna, ama d ṣṣadaqa, ama d lweɛda, ad iqbel Ṛebbi akk leɛmal ṣṣaliḥa ad nexdem, ncallah. U ad d-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa, ad d-ifk liman, ad d-ifk lixlaṣ di ccher-agi, i wakken ad t-nuẓum amek iḥemmel Ṛebbi sebḥanu, u ad nqerreb ar ɣur-s, u Ṛebbi sebḥanu ad d-yeldi tiwwura n lxir. Akka, ncallah, ay atmaten, a tiyessetmatin, ad ken-ǧǧeɣ di lxir, di lehna, di sser, d liser, ar azekka, ncallah, ar lweqt-agi n wass-agi, mi tewweḍ 5:30, ncallah, ad ndimari live, ncallah, u ma tesɛam iseqsiyen, heggem-ten-id, ama d ccuruḥat, ama d tefsirat, ama d lfatawat. Akka neǧǧa-yawen lehna d lxir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llah wa barakatuh. I tanemmirt-nwen.